identification cards scandal, yani scandal omochando ogenderete kubwatira nigusobo begu ona boigo bogundo bogenderete asembero biryo yokobwatira ebibande anenono egati y'abakenya bari bakorwa asorogongo rwa Northern Kenya na boigo na ata border counties gose chinse mo chiri chibebekaine ne chinse chitari ense ya Kenya na ai gazeti ya The Daily Nation yate revealed how to get top senior schools yani ekiraboro kiwa bari bakorete grade gya kyanda bono bagochora ebirasi gose chiskuru chilebora chigosa ase grade gya ikomi ase senior schools niko bono batebunga umo oroberio yo nonyara wikirana ekirismasi gitaraba onkorogo na kiwate bae nanje giga mbwate egaseti ya taifa rere kirango chuko igorochi alia sedondo za hapa na pale kwanza kwa ndo mwenyekieni mapema kwa raza kwa duniani lakini motugi gago igegote banga wapigania viatu vya Raila timatira kikibyale kwako gosene bimwamu gosembere bina biba kurwana korote byo mbiba isane oroche akira tokwana the ID scandal ekoteba identity theft obwebi asokwe bwatira ebibande kusasokwe manyakani kuba abakenya. The arrest of 26 suspects is in a fast growing citizenship for sale racket has added fresh urgency to concerns that President William Ruto's decision to scrap scrutiny security vetting for ID applicants in Northern Kenya and other border countries has opened dangerous loophole. Murai wense ni go anyara kusiborera kusikoigorera una abamenyi bonsi bensi ya Kenya banyare kubwata ebibande batari kori ngori wose batari gotukwa asinjira yobweme mono ekiagera nigatebete una abantu anene mono bari buna bono bari ase chikaunti chigotoka buna Northern Kenya gose Northeastern Kenya na kwechise mochini ni kuba bakonyora chinga kichinkongo asokwe bwatere bibande ikiagera process gosemero bili yokonyora kibande nigo ekope emekong aiga oyiga no murobiri ochagete gokorekana ase miaka ya magega kubwatakana keri obobe bwabete bokwenekiwa ase chinse mochiri chibebekaine gose chibebekaine ne chinse chire isiko ya Kenya. The politics and perils of relaxing vetting for IDs in Northern Kenya. Mwancho murigiri korengana ni gazeti ya The Standard oyuno muroberi onyarire ko bako korekana kuri umwaka wa 1960s sebono onde bwensi ali korigererwa sinchira yobweme mono onyara ko umanya ko ewa ekebande anomono ekiro gazeti gemurikerete chi county kunabono county ya Mandera eri ya Wajia Garissa Isiolo na Marsabit echobono cyabete chigotwara obokongo abakenya bari bakoro chi county chiga nigobe murunganeti buno muroberi bwekonyorera ebibande nigore omokongo kore no murai bwense liganyara gutukutera arengane yo ya vetting bono bari kwenyorera ebibande buno abakenya bande bonse kore ne ogoichana nkori nga nigobono igati abantu bande batari abakenya bachakire kororikana bagutwara ebibande by'abakenya gose bikomanyikana abakenya abo batumegete chinjira chitari chingikerano abo abange babo kono bagenda takoleta ubo konene kuse koleta oboba ase chinsemo na ase page ya gatano kumurikira engane yoyo niko nande koro kibuna abantu bande koro gosaba menye koro chinse chesko niko bago sawa sense ya Kenya baitira omurangu omagega ase cyo bisi ichire cyo konyorera ebibande bamanya konyorera ebibande aso wakana chibesa buna bono chibese chiseine 100,000 wasichiriwe miyemo na wika million yamo montakuwa tukachibase icho wa ekebande gosoroserwe ekebande ko babuna omo Kenya abo abange babo batabwati ebirenga birebya asense ya Kenya bagwetero murango magega yani kende gyosi okorogekero kubwati ekebande process nera rogende mu chief akoreki ogende usena kiorali gere rwose no manyire no muntu gwekinyorokeri usonya no yukonjari buno gote buna birth certificate yawe rikire lakini bono yatokire nga no nasi cyo bisi kigase bande bikoroserwa abantu mbarororo banchite ugo sibatari gokorera obone bagwancha chibesa bakorerwa chibesa kuri umurango magiga bainana ebibande guchasa abantu batari abakenya engane yo yachakire koleta obwo bunene guchasi abakenya nga andake no nyomura ibwense nga nigabwatikerenga kyuko ene kyabuna kirego ikachinga kichobo chori onyale kwementera yani onyale konyora abakichikura abangira kinirende igane nga negende takoreto bwoba ase abakenya bonsi nga andake ababegu nigo ba soananire
insi yake. Okay. nabo narora sigazetu ya the standard amalieta nale kagu asi andake bakagirwa bali andake babere bagoikirania amangana talia maikirano asoboliki wibibande usokoni na kugora na kulika na koroseria abantu ibandi malieta lega mpaka bagusindo chibarora Amalieta, by the way, amalieta nare ase obusio bwe gazeti gabuna bono oyega Jawahir Mohamed Muse na boigo wa agotoka chisemo chiri cha Isili na boigo chisemo cha Isili ndo chemba vile bare na tukurigirira sense moyende okwana in fact agwisiri era mo assistant chief na boigo no chief no mo assistant chief abari batokire bako saineria abantu bagwitabanga omuntu yeno yogaiga lakini nga esengencho bairege tobeke abana bagambi buna bono ekirokoriga David Korir are registrar of persons head office. Okay. Moled Yusuf Dege are a businessman. Ntubwate Geoffrey Mokoro. Aya. Geoffrey Mokoro Mutani agotaba clerk at immigration head office. Yani aliasi aba mangana yoko genda chinsi chesko. Korine tari mangana Judy Kemuntondari oyobono. Register of persons chinsa mocha embakasi na boigo ntubwate clerk at Shima Group International oyoiko manyakati Mohamed Ali na Ruth Osebe Sukuru awataba register of persons chinsemo chiri cha Kamukunji anamangana mako Osebe shule yono gwetenga ntu bado ngotoka tora samangana mabi bale batatu ababande kirokorigerelia n'abayisilamu ababale 80 gaigase obusibwe gazeti ga sukuru ngajiyo se baruera ngiki mtaruera ngai Judy Mtondari ngai baruera bachiko toka samangana Ruth Osebe Sukuru kuirana si gazeti ya Taifa Leo wapigania viatu vya Raila alivyosema mwaka nkorogo inge bikoro tebinga range kibya lenge kolende bikoro tebiga ne bikoro tebyo bogambi go bikoro tebya siasa yakotebekaranga bono maiga yokurara kwaye umugaka Raila Molodinga igolibera litenderi aralekanire ansorongorulirwa South Nyanza adabono ase aba arai au abana siasa nabalia andake babwate erango yokuira libagali nene lyobarayi ase chama ya ODM egazeti ya Taifa Leo nigo ekumulekera abanasiasa bange gati yabo mugavana bwe county ya Omabei ne Gladys Wanga omujumbe ulia o Embakasi omujumbe bwe Embakasi akorokunera Babu Owino oboigo omwaziri amangana alia ya energy opiwa ndani na waziri bamangana ichibesa John Mbadi na wigo mo liki ase wizara ya yobolende Raymond Omolo ebagani gati yabali abono bakumyokanikirage andake bagotonere kirugi kia Raila Odinga na boigo siri bagali Raila Odinga kurasongo lulirwa South Nyanza kune gotabakaranga Gladys Wanga mo governor Mabei na boigo Raymond Omolo obaiga bali Raymond yakorekana ko base serikali ya UDA na Gladys Wanga nyolenga no mo governor chori na ODM abandigo bagenda te kumyokani chisegi cyabo bisi andake ni ngule nili bagali nalyo gochikoira ego sebo nyankongo ase ekirokeri kia Raila Odinga unyolenga mubunge bwembakazi babo wino nera mangino bako matebinga nero isaine chiga kiboga bagaka kurasorongo rwa South Nyanza bamubekera egutua waziri Opio Wandaye kubumukwanelia gorogonguru waziri wichibesa John Mbadi nera kurunsamo yende nera agatebanga nero isaine yonsina mangana asobono bako myokanikirage koraingo rabeke korutokia ye Raila Odinga chibechi cha kabere gazeti ya Taifa Leo ni yebwa tumugano yo sobo ime muncho mulekero gwe somera bokonyara yonsi asinjira benekigma kulindekero tule ansi gazeti yoyo unyolenga litkulia lero nigo enseli ya Tanzania abamenyi benseli ya Tanzania abarobere tigu chokora mandamano kubwatikana go sokwamerelia serikali ya yo musbati umuraibu ensiyo Samia Suluhu Hassan asebo igo aba Kenya bayigereli bobo ene bwamwanya bantokuru Kenya abo ba gose nigo na barabu ba lire iranga ngochibale kuandamana asi chiabisi chia gose chobogambi bwensi ya Tanzania iga Kenya gose ubalozi yasebago pe kuamerelia oborai bwensi ya Tanzania nilo chaba ntabange sana abaigiriliwa bwamwanya bantu gati abo babo Bobu Njage nilo chigali babo Kivuda Kibwana awonsi nobale asibono bali yetelirube guchese omurai bwabanyanyimba so mucho Nairobi kubanjira tulia lero kokorukubekana kubwatesha bamwe aba Tanzania bakoro korobekana igorezi ya Tanzania yes unsari wakina bana tuli bernda mwana
abana bayigirira bamwenya abantu sokoro nando yule gali Tanzania bakenya barona Tanzania bakenya baro turakana gujeba gwereba goteba unsali gote tengo buliga oche kwanda managanga igoriyese kikakarari ase bakwanda mane asichi abise jobo balosi bwa Tanzania ga Kenya. Okay. Naba Tanzania bara kwanda manasi nere buya ekiagera onkorogo bunae nabo kogenda service eri ya ubalozi bunatebire obolinga ki abakenya baito mbara asinsi ya Tanzania bono omwali munaro sireti obugima bwae marora abangi batigere tuchingo mai biasara byabo bigasariwa paka mugende mobolira ki nubuno botenene ko asinsi yake abakenya baito bali gari asinseli narali ali bagwetera nande nasiki lakini umwana onengende baka ubarozi ya Tanzania ere Kenya omete onkorogo egento kiraroro Oigu buna boni gasise ya Marekani gusomo chando otokeire abakenya bali me ya Marekani bachandikire aebuno mo Kenya egintora akore noko genda se embassy eri ya Marekani asomo chio Nairobi mogenda romo bolinga kinki abakenya baitu bakare bachandikira asise na kigeko gera chio bisi chire kerase kirense ne bwate chio bali abali yeruto jena bonkoriye gandi korokoro minyoke mbabeke ime mbarete go jankabi ga mapema kero moda di korokorerio noko genda gari obori gosobeke complain yago service njikobori gotene gari ngobeka mabuta nje ngoberio kaira bana bani to makeri simba to mera na stage mapema sokora keroko so ense abande machikono ara mange sana no bona tokuruga igo so ense ya Tanzania go ense ya Uganda go Somalia utamanyiri nkiyo chwakoro ebintu ebinge sana nkiyo koiro ayaningo amatukale ngokobo ukobo uli mpaka amatukale ngokobo ne chisobo chokoirana era ngo nare ngali ko yomogeni bono baki bakombekera batuko sedabe nanda amatukale kwali ko uchikobere nselia amochanya yete kerugo chakoirana ukobwatu yakora yabo no musalia ukobwatu yes tole segezeti Matilda yate Standard asepeji akaberego kwadera amangana yichisemi aborokiwa bali banyara gukora amatemo akejisia bono nigo bobonete guswa senior schools nga matukabiro katigere inyole nga next tariki 11 monali amachibu ya matemo ali gucho kubwatoko bali bakorete grade ya kianda amatokyo nelituko lya matukabire kurubono next tariki kianda otume mambirioka mambiende amachibu yonko nyarare kubwatoko na ewizara eri yechisemi nekira bono ekoro kibuna nalira chikobentunde ntangani kigima umurobero o CBE bono rachikobeka aborokirwa asichi skuru chiria cha junior school osekera aborokirwa boiga batangani kigima bara chiego chorero chiskuru nabo igo banyara kumanya chiskuru chiripo ponte goswa esuguku etaraika igo na mwanali amakongu sana ase wizara eri yechisembi konende gotanga first ever KGC exam results put a new school curriculum to the test yani chiskuru bono nchirigererwe usenga omurobero yoiga onyarire goikerana nabo igo aboroki wambanya ole chiskuru chiri baganete chiskuru ekibuna cyavege tu korengana na emiremeri aboroki wabarachi gokora nchichi konyara goikerania nabo igo croase ensemo yinde croase ndate kuri maiga asini mama ebate betenga nkinama usaliga nonyara goichuriga ense yabande nkinama gisabire great ense yabande nkinama gisabire igokoro bande tabadali please kabachunju nabere baise kababubi asoke mapema abali Tanzania mara kwa natende moto kero gonya watora Tanzania marks Independence Day yani ligana lirituko bagochengera lirituko banyorete obosibore elirire eliye myaka go 64th yani Independence Day go sabachaka gochengera lituke liga banye lichengere ase myaka 54 kolende ekirobono bakolichengera kero yarorekane buna abasaya bange nigo bagenderete kutwara obororo botindi nabo igo nekira bange baroberetio gukora ukurobekana tari mangana ino mugano rase page ya gatano narimo ase gazeti ya The Standard yeri tukore sarigo demonstrations tutigalete ase ngana iseme gazeti ya Taifa Leo yukwanira Teacher Service Commission akuwapa kipaumbele walimu wa sayansi kulingana newe kiombe kilio kulikaba walimu kia TSC
bono nigo giatebirunga nigo crash kuruli bagali nene guchesa balimu bali abasomera tamangana yo science na technology eligere abachikonyo ba abatangani kulikwa asama baga aliyagoli aguchukulikwa gotubekana bano abarokia kusaboro kiwa abanafunzi emiruniemo enuguta emo nigo bakagire guchiko goswa chiskuru chirichia junior secondary asebo igo egani egotobeka kolengana nikobekeiga kolengana mu obisa omunyakergo ntenenera abwekobekeiga Ivory Nimitei nigo antebiringa andake wigrabo niganigo obole merubu abalimu borase ensemeyo asabana serikali ya bikirensemo kuchikolika abalimu abo litangani baraje kusomya grade 10 na asoko buroko balimu goichulya masangolole y'abalimu bali baganeri ne gazeti ya Taifa Leo chibe chika 3 kole ndonyole igazeti igango kwanere kembekeliko lika usigi ogwa yoko ikembekeliye yobo choli ne chimbebe IEBC asabone gotubekaranga wanasiasa ndio walifuruga chaguzi ndogo nomugana boyigo iro bulitase gazeti ya The Daily Nation gotubekaranga abanasiasa usi abanasiasa barai na uba ba authority na boyigo gusalia obocholi obokebwa kolekana kolenga nekomekeke IBC no munyakiro gobikomega NRA last edacon niga ne kirigo tebanga amatokeo amake y'abananchi gwa wesoki wakekura na boyigo asibitwe binge nigo bya salitigo n'abanasiasa bali bali kogoserelia na wesonelia sobocholi obo na gotebanda ke kogoserelia bakekura bunanda kendi barachi kubasagana kero bara abanyoba gwakikura somolengo gete ayune gati yamangana irete chikure cyo gotaba chindonge iningana kurose kembeke IBC nso munyakero gobekembekyo akurunga Erastas is the corner naboko nyoromo kana uchube cheka 3 bono mambia gazeti ene ya Taifa Leo Atila mugano uyu nigorase page ya 5 na 3 ase gazeti ya The Standard akara watabuna sobochori obonene bure bosi mwaka 2027 nigobono kyobekia ABC kegenderete kweroberia kima nabo igonga bura burunchi gochikwenekiwa nabo igo obwasioku bo enekiwe ase obochori obo oyo no munyakirego Erastas Edong Ethekon korengana buna kwegure no nyina ase gazeti ya Taifa Leo ekwerera nabo igo ebunge nene bono nigo eligetie kosangireria ebirengereri byaba Kenya koseko igwa ebirengereri byaba Kenya igoro yoko nigwa wa Safaricom gocha senseri ya South Africa gose ogosanga engane yega company ya Safaricom gosanga chisha chayo gocha senseri ya South Africa ekerbono umurobili yubo gosanga ebirengereri orache konyara koera chitariki 5 omuchinyo mutangane kigema omwaka ole bosio nekirego tonga they sell as a sparked debate with MPs, opposition leaders and stakeholders demanding transparency and public input. Yani ngane yega kese ngane yega yo omucha kose Kokono wa Safaricom wacha kitoko kwanerwa nigengane yega yaletire birere gati yaba Kenya abrae na kubwa mono bali asense moyo kwamereria serikali ganonye n'abajumbe nigobono baganiriyo bwasio kubonyara kwenekiwa na bwiko Kenya bamanye ninki kego korekana ase umurobero yega wa Safaricom kegera ne kampani nene igibono evwate gusaba Kenya bange batwariro kwegena asere igo nerebuya abakenya na barabu banyare kumanya ninki kego korekana aroro na go banyare konyora ogo kose banyare konyora ogo konyeka asenchira eyo kero kuri gazeti ya The Daily Nation page 5 nigebato magano uyubo igo wekaniro magano ora gazeti ya Taifa Leo page 4 page 5 of The Daily Nation magano goteba be careful on roads motorists urged as festive season starts Chibechi 5 Chibechi chiakana gazeti ya Taifa Leo NTSA polisi kushirikiana kumaliza ajali msimu huu wa sherehe wono ekemekeli yokulia mwana yobo sombe chibaragia NTSA niyokia kuleire abagendi ebara abagendi chibibya sebara abatume kibechi bana boga abagendi chigale ekwerenda namono echiga kichiga chichishere emega ye Christmas kore nekemekega yoto bakaranga bantu chirwinye chiminye na 55 nibago kwasi chibara anamono guchakira nigo bakura sebara guchakira mutinyu mutangani uiko mutinyu go December asaba igo egotebekaranga aba omubaro yo nambe nigo ya kinire kurwa enamba yo mubaro bw'abantu chiribunye chimisa no ikomiromo au banyarako bagusira magema asomwa ko 2024 yo korakinga omwako igo 2025 yani nigo abantu bange basirire kubwatekana
na ajali gusema sikano yebara ikembe kibono kiaro ko boligo cha sabagandi bichibige abagandi bichikali na batume gichibara koba ang maiso anamono chiga gichiga achiemega ye Christmas yerbosio mugano olikire chibe chekatano ni chibe chiakane asegazeti ya Daily ni ya Taifa Leo yarukuli ile magana yubo igo ligire ya mugano oyirobolito boyiga segazeti ya Taifa Leo yego kungukwanira omugano olikire ase epechi ya kane gotebekaranga changamoto za ndama Eldoret mwaka moja baada ya kufanya jiji gotebekaranga emechandema nani goma ibwat muchuli Eldoret aguma mwakoyo mubika mayiga kubekwe city igati emechandelia yororo ngamo nechibara chimbe echo chita chire chingote nabo igo egati yemechandenda macha tayo nanya ne chisamo chinde nchibwatie emerero eli ya butuko ano muchibwere Eldoret lili mugano yoli kire chibe chiakane ngekora umuchumaite liri ba nyesaveti batatopa ire city ode ya bwene ire ko bisi bono nande mugana go chagane linga full of challenges chipare chire chingote na street lights inchiyo yes lakini ni city yes nando inyorenga ene city eriere hometown ya Yomuraibwense Muske William Ruto chinse utokwanira Eldoret enkare ya yetu mwako elire koru ya begetu city ngondo bwate Eldoret city kwanya koma isano chiri ono mugago osokore to bwate Nairobi city Mombasa city Kisumu city Eldoret city Nakuru city ona kibata kole terena no kisi narabanye ngonya ukina tole tere ikebirengo bi tuko ikibirengo bi na mutoko ewe birenga inagani unsaliko Eldoret nyere nasikisi Eldoret nyere nasikisi kwanya wikorom ni aga Eldoret na tara kaza na sambe tuma gali kogenda kwenda ngonya kulikuwa kaji kwa kaji uina uranye sune ka ukwana tali mangana onkorogo onkorogo na sinsemo yende nkalengi onsariko konyo wakori yes ase gazeti ya The Standard ngo kwanerere nande ebirengereri bya bakenya bono biganeirie igoro ye budget yo mwaka 2026-2027 ebyo bono bigenderete gusangirirwa koru bono goika chitariki 20 na AM chitariki 30 na AM 31st of December yani abakenya banyale kubwato kebirengereri byabo igoro ya ngakibaganeti budget yo mwaka ore bosio echi kororekana ayunkubwatekana no yoromo waziri w'ikiganche ge serikali Umusike John Mbadi. State invites public views on new tax plans amid criticism ngano bono babere bakogikeriwa nigo baborire abakenya besoke na gusanga ebirengere byabo igoro yenganeyo bino mugano ire libaga asi gazeti ya The Standard yeritukoria rero nabo igo ngana nera iga yogo chania sana korwa ase county ya Bomet chinsemo cha Sachangwani village ese yatokire buna egechinjo ngiraroro gekamanyekanete sana lakini yaroreka munege chinjo ekigati kerigo kora amangana ari aganeirie kiagera nigo bakonyenya chiombe gose bakonyenya etugo eri rwalete echinde chire chikwete banyenya bamanya konia gose kwanana nabo gos bamakonia inyame chiga gocha asichinsemo ime yense ya Kenya na korengana ni gazeti ya The Standard bagotabuna obotuki bwabo nigo bwabarogetie buna nigo engane yega erenene talibuna bantu bakagerete kiagera nigekororokana mbabwate obwamate negati abarai abanene bono ekiro enyame yombe ekonigo asichinsemo nande batanya kubeko serikali tarembuki getambukiro kindi gionsi yani etuko ekwete konyora ngombe rwalite yanyenyo ngombe chiombe chikwete chikonyenyo asichinsemecho nabo igo kurase enseri nande kwira na sense ya Tanzania nande bado ligo omonyakitari oyo mbuguso muteneri bwonyakitari ya mukuru sense ya Tanzania bono anyale gusanga erengere kose anyale gusanga na abaliki bamangana ya anamone kiombe kigakia AFP kero asangete kerengere kyae na gotabuna nigo emebere ya bali abanyarte usiria magima abo chinga kichokorobekana bono ekareko sombo korwa ase chinkendu ne kigali kitabwati kinamba plate gose kigali kitamanyiri nabo igona abantu batamanyiri cyarusi gwaroro ya emebere yujairwa ase atamanyiri eyo nemebere etane gose ekimya
egotebanga kolengana no munyagitari uyu ine mebere emenge sana egiye koro kibuna abantu gwetanirwe ya Mombasa ya magimabo magigayo botori obubu anyara gokorekana chiwiki chinke chaitire korende ekirobaro buna chiserikali chindi chachakire goswana na engane yo nabo igokobora buna emebere yabali bonsi bakwete nyare koyorwa niko bono nande egati yeserikali yensi ya Tanzania yachakira umurobere bokorusie emebere yukorasi chinyi ya gitari echo ose chinkendo nakoira emebere yo ase atamanyire nengana yo gukumia sana. Tanzania doctor describes secret removal of bodies and patients nekero bagote bwanga mbapo sakubwata bichende onsi mbapo sawaka bichende onsi nane mbapo sakote yonde bwensi ekeli kegenderete engana igenderete koreta obwoba nakolira kero kuligiria egazeti ya Taifa Leo keturucho ya kura buno mambia mangana kura sinsisko egoteba egazeti bechigatana gatatu abana abarukiwa emiyemo au banyarko bagocherwa enseri ya Nigeria mwaliyo yebono ndigo egotebakana abarukiwa emia nigo batokire kulinde no nyina bokolengana no chiroboti chiko bekelikyo bo mubochinse United Nation nigo tebakana abantu gosabarukiwa emia mona 55 na bakoli mirobe eskuru yemo mbaratoka sebale maiga yogo chero na kobiswa nikyombekemo kiababegu abo babwate chibunduki nabo igo basaga nte eskuru yemo Katholiki asenseme UNSemelia gose enselia Nigeria ayo tabakaranga nigobo lingoli bagendere gokorekana eligere konyoranga ekenenga aborokyo batatoka batokire kurwa seskuru yo ya St Mary's Educational School igotoka se ensemelia Niger ime yenselia ya Nigeria ino mugano olikire chibe chigatana gatatu kuri ryo kora egazeti ya Taifa Leo ne ya The Daily Nation omweli ali gazeti yo mweli kigime page iskego kwanira ebiti aseke binanege tindika kiro korekana litku lya lero tukonera etimu club keliki ya Liverpool niko barachusa libonyansi ne timu ya Inter Milan kurwa Italia aseke binanege tindi gyobo nyankongo bwa UEFA Champions aseke tikeli ya San Siro litku lya lero butuko igabatiyo libe etimu egatie timu ya Liverpool na Inter Milan niko bakegere go tiyo lichi ebilabu ebyo litku lya lero butuko ase kurwa se enkoyera gosalirwe ansegetikeliye San Siro litkulia lero obutuko igonkoro ni maitenga togo cha kurara ikobe gogo sabikia omopiro yo ukagire koba omutindi gati yabangwana bali aba Liverpool na Inter Milan kurwa asenselia Italy nimegane menge eyo robolito gazeti ya Dedeli na Taifa Leo kulinde igorechisa na tukuja tigira gagu bono mambia sama gazeti haya tumia kasamatilda imambia bono tutarachi koenda somo gako ase chinsemo kwanra asense yechigo sorry ase gazeti ya The Standard ne mulkerete egati ye titimu gose chinse chiri chabere chikobwa egekombe kya AFCON gose Africa Cup of Nations Champions kurumaka 1957 wika umwaka 2024 ugo kumyanko lebuna bona kirato kurigire ense ya Egypt nigo babire bakobwa ase chintunda chinyinge na boigo eri ya Cameroon torigire na Ivory Coast na tokurigire no nyense ya Nigeria nera roenseri ya Ethiopia Ghana na boigo Sudan, Zaire, Congo, Brazzaville, Morocco na boigo Algeria na chinse chinde mnabona South Africa, Tunisia na boigo Zambia. Lakini yawa turkanga ense timu ya ka Kenya ntutura soro stay ya korokana gaiga ino no mogana ogose nekengese ire ribaga ase page yo mwali kegima yegazeti ya The Standard yani nga kurumaka 1957 gwiko mwaka 2024 yani ense ya Kenya ya nyakorokana ase gekombe keri kia orogongorwa Africa ase umupira bwenkoyo watabanga gekombe keri kia AFCON Champions. Omwana gwa Karenge baba yakieni nyabarati nomwana gwa Karenge baba omwana gwa Karenge hallelujah soma rebo papa fupa mama andros pia sole ayori ndigereti kwa TV mekwaraza kwa duniani okay maroka tegereta se TV ekede karo kiara ko se radio ekede karo kiara ko misiri kiasi kwa raza kwa lakini do awari everything is on a be okay bona ngai gambe jitatu ngai ga etugato magaria ko magireti magireti nyambura bati kini kingi magireti nyambura igaro mokoli biashara ase omochio ko elipagoni ereza ruga
Okay, county ya Nakuru Nzanza, Nakuru Sere. Okay. Nakuru City. Nakuru Sere. Okay, yeah, exactly. Whichever, wherever, whatever. Okay. Nanjite sana gutaratara asokunye bito kuigora nanjite sana kwa kontembo mapema kwa raza kwa duniani na boko ranga kyo kwa rende ni kunyari kana namba ya nesimi onye ko motaete ga buni cha kirete 07 mapema kianda ni kasi na rikuti mapema. Okay. Let us enter inside. Okay. Leo ni siku ya Jumanne Disemba 30 mwaka ni 2025. Taifa leo peti kianda dodoza hapa na pale mapema. Ono kane kare toko swasto kurukanga na Mombasa baba buba. Mombasa gaiga Mungu anakale gaiga embuga bobe. Mungu anoyiga iga abwate tamasana tamaya ba subadi. Ono ga na ba aigete ase pasta kamote pasta ndo jengi tabe ya basbati ya sare iri nyoma yane munginone ko ndo jenga abera nyareka tutigane ase ngenjo yaki yitame ya basbati. Okay, ono ne ya toko ira ngoro muizia ngore zene zini. Okay, jane tikafunga nero manyiri abukorusi ga bunkoire pakasa kuru wataalamu. Okay, wataalamu Ruiru. Wataalamu Ruiru ga. Demo afamia mumewe. Okay. Muswati unabai mgetaka akaganyumu wako mami ndorone chumbite nyumba. Ki kasabuni ngakaya makingo kora. Mugakarini mwakerezi mimuteja. Ono gaiga nalio muswati ya mugete akagenda paka sepa elia manyeto mugako yako ndosibe. Okay. Akamanya kuumira. Mwezi ni kabegete chindagire meze. Wi. Abegete mezinga kerete meza baba. Mezinga. Abegete gabuji mango na nitalie yemo. Furudi. Okay. Ono mukungu na bai mugete akabwata akakora iga. Agaswali ukagatebi bas abaisike baliga. Aino abaisike abatabata please. Kamna barukibisa sorry. Abaisike abakora iga. Suka kuruapi uno mwakone mwalire mwakuri iga amarwayonzi nerugura nerugura. Okay, nonyene chupite ya nyumba kabisa nerugura kabinga mune. Okay, eliugi gawo pakigaikera omonyene pa kamote baba biashara ngusale kabile ayo mugako koraki soka nere mo gende kwa zenu za duniani ntatasomere matita ige. Mama aingia hofu, Benten teenager atamwacha kwenye baridi bintiye akigundua. Keguzi. Omongino oyo iga ni igachakire gutwara ubwoba ikiagere Benten yani omomuraka nyorete omokeigo we miaka teenager miaka inse ya 20 inse ya 19 na bara mutigi omunyaroko wega kumanya. Okay. Wewe kijana kwa yega. Benten. No mongino omonene obwate omomuro omosaye omoke no mwanchoye lakini omongino oyo nigachakire kwobonga anda Kenya roka yae gikumanya omochando oyo iga no raro gusinga na mbabwate obwamate no omomuro oyo iga nigobono omomuro oyo arache kumutiga. Okay, thank you. Oino murikiona muna madiri dona gosomeri gabo madiri tone buna gosomeri madiri tone buna gosomeri gabo oino murikiona okurukunere murareo abo twalenge murareo kisauni lakini murikiona nigakoro kwa channel kafunga. Okay, kuruki gabo kwere pakasa kuru watamu kilivi gaiga demo hakikishia mpenzi wengine ni wateja wake. Okay. Onoga shapima kwa razangu. Onoga igo musbati uyu. Musbati unaigo ile biashara no mugako very smart. Abate biashara kunya gukora 1 2 3 4 5 wako niugura. Okay, mumuro na karega eroro muteja kuruna igurite tuke. Mumuro nwaririuka. Akobeze akane aire binta botambe. Okay, bono kage yekirete umwako yakambuna kyo muntu uyo bono kuna guchaga buire neba butukenda bokumugorocha kwa muntu ngakimore ne mungu na bana bamotebeti ngaki yahe mugaka
Oiga no matecho itoka waita, o no matecho itoka waita. No yo kabesi baba kabesi. Okomo abusa iko manya gocha ngora. Okay. Ono gabo mungina na mama tete ano matecho kabaita bono muga kagateba surule tikande mereri. Okay, uno mulikione chana tikafunga nero manyirigi gabu. Maiko wangu rusigabu. Oire immediate asango chokore ga setiane ataifa rero kwa tangu rado niani muga kachemsi karaba. Hili. Okay. Taifa nguko ile paka Taita Taveta. Oi Taita Taveta. Emu afokea ex amukome baada ya kuolewa pesa. Wi. Mwisekoyo basi reta maiti kusina bwate muralende obusani basani galende. Yandendo yobarenge kokoma. Basi reta maiti. Basi akamwakuru akakesabu akaroberia nyangi mapema abantu bagacha bakaragira very smart very accurate very intelligent ebete kaletu kabeku mapema usubadi ulinda akaena na ebyewa akaewe byewa sovonge bano ngoyekerete umumuro naro ubwato musubati ekera kolete zawadi galia akarata zawadi ya zubunge wewe karata zawadi ya zubunge ona pasta amanya kuburi naki oyiga ni ngoyo ona yaikirete akatebiwa do musubati akamakuru akamatayaya ori next yana yarenge kwa zangu rarunyani ino mulikiona chana tikafunga nero manyiri gabo abunango kolega seti yana taifa kwa zangu rarunyani mapema chini. Asante sana Mwakonkoro. Mangana wana ujoto tinaro rakusina ya. Tokori kibobore. Tugukorera gagwasa magazeti egekekekirubusyo never umonchimulie network ya Gatembe enda gutulikira gutulikira ujumbe bwensi. Shukrani sana sinchonga mwacho ya Gatembe FM na Gatembe television mambia bono njenguru kwa Geoffrey Serigo njenguru kwa Matilda wibo baigwa. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 88 2397 or 0729 65 86 59. For more information or to book an interview. Timiza School. Discover your best.
Sha Ceramics nigobono yago keirie rigori riechitile cha Twyford icho bono igachi konigwa chishiringi chimisano nebere nemerongebere chuka ase a box ya 30 by 30 nigobako ni achimabul bunabono chitable taps ikoni bari chirangi aina chonse koni bari solid doors PVC ceiling babugata chitile chechinyasi naboigo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables babugate chi double corner shelf a towel rack chi scrap holders chi soap dispenser naboigo chi shower mbabugate chi birengo nechi type au ebinto bya plumbing Beyonce P bunabono PPR female PPRT PPR stop valve sockets PRS chi generator mbabugate chi type Jones P chi submersible pumps chi drill mbabugate chi type Jones chi bench vise chi meter saw Anson scales naboigo mbabugate chi water tap Jones P simiti chi chuma chi water tank chi water pipe amabati ye chi type Jones emesumari noego toka eyubugachi ne yamabati nigobago toka Cansons Plaza aseparana ya Kisumu Highway inchuo Sha Ceramics bwegorera serigurianse. School director, teachers, parents, and my fellow learners, good afternoon. Ayo mwibuli nkuna kuryure sukuru asorera umwana omwaka ogocha Prince Shyness Academy neye muyechi skuru echo chikorana lya mabuli aya aho onsi nigo babwate daycare asibe kubabwate early education yani nursery kurwa grade 1 weka grade 3 eskuru jiga ngokine bale ebyagwa na bwigo bayigerya abana chigosoli aho nkuru bale obusombi kuchasa abana bonsi na bwigo nigo babwate aborokia abo bale n'ubumanyi bw'iguru nabanchire ne wizara y'ekisemi ime yensi ya Kenya intake y'umwaka 2026 nigo agendrete na amabaga atigarite n'amake kirage nigo bagutuka chinsa mu kiri cya Nyangongo chi kilomita chimibere cyoka kuruwa stage miwa asamange bakiresi migwetera stina mbatyabo 0711209846 ose 0751190580 Prince Shyness Academy ayanura nyurali chibu liyeche semgo cyase umwanu Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino igoba kurubo kale bwabo buna okorusia maina ali abwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete ngokwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina ali abochogete enya gitalie nige kurubo kale bwo bwensi asedi golide nsekegima mbabwate nsema sa bana bakubutera nabo igokogoserelia obokoreri bwabo no bwabo nendo bwikirano wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro niko bagotoka imejo mu cyokisi asamagacho a Uhuru Building asirirongo liri igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust boigo nabo kubonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke boigo nabo kubonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isatu inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu.
Tiriririri. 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 Dararararara. National anthem ya never. Andos via son tegerete. Nandos via son tegerete kurwa. Never tuachakire sai live and direct. No muga James onkoro ke bache tumbiri. Esiringi onega banesene tegumene reputaktali ni heli mosi tento mosi kutamoche korbuatani mosi ke bacha ni yongi neli yake muntu mama cherendete yo. Okay, pono tate korete burungi ga kitata. Tatu minto tata kusaye mama. Pono tiganda rachira abasubati. Musubati roche kwa nyomiru. Kwa nyomiru very smart kwa rusi kunkagi galia. Mate bono kwasoira sanga. Wasoire nsengao. Ekiagara gase kwaswa na branyo no botaka pitotali. Bono gase kwasoire nko yeka masosa gapo nsachinde chumbiteyo chumbira lazima. Nsachinde makuta tayo, nsachinde nyanya teyo, nsachinde kitunguu nkeyo, konya kwanale kitunguu saumu keo kenywege sirini konya kwanalire litunguu gapo liko kenyuri ke mapema konya kwanalire muongo kenywa makoma ke kwaraza ko seinalia. Bono gaiga aiga bono ga enchire ndagire korosi kwa na beriko toko rabantanga banga chisese no never obwenete kunara bono yaga ki orochi bunaye bono mumura orochi bunaye bono kwachire ko senyorofi ndio no problem no wikire nyorofi kenda karali kiriri ase gasyo kalikire negoro baigurali yaga ki kwa urekire ayoro chogotira space pake goroba gosende ya 20 botambe okonyorwe gasi asengenje yaki ogotira space paka wacha go ikaigurupi. Okay, bona asengenje ruteri moti tumanyeti ekiagara binte bimbiri mechimenge kwale kogenda gaiga serveta obate ndi mapema osoime ayobate mali na boko bata 20 ewe igeti oro 20 bona roche kure kiro motinyo mogima paka gotega asinenko ngigasi gaki nenko asi gokora nenko na mono no gutara. Bona yoro chotare gaki ndatembate yantu bamintu gaki lisabu na town etabahuti nero goiko ochenji goiko change na nto go change immediately kara nyoro mosani orabelire town arara go drive arara go spin arara go spoil kwa razako ra duniani ago taratari gabo go daradare gabo eger naye ochiko manye town bunere kiagera ayoro che gakitali asobe wachire town maten kali ogo tare e paro go tambo kali okori el moino na mate wajire rioka aige town pakori no mara gatana rugoro mate kwa manyagoita nando go tare town kero go tare para igo go tarangora tali okominyo ke wakiru. Okay, igona kwa spide. Okay, igon ko tebi mwancho morigeri no mwancho motegereriga kere wachenjiri town manyanga wachenjiri. Okay, gokorunka yani gokoru town wachiriri sabo tigako barabuna abantu bataroje kibagokora inyorango maega se kwarwete gose no kwarwete aya baligereri onye ne rongoria bagosiba bakonanga gali very accurate bakwego kibya mapere gura bana straight aya tigako chaka kuminyokera ngaki nga kibono bali kabiri bange bikondo paka bana ligiria bali gurali aya tata bogimo bwa bweta no bwa no kwa bruseti korunkagi no kwa rute nkaiga ogache ko brusi ko reta oni okasomere ta oni ogacha gocha igonta tembate ya antu bamintu ebintu ngo chenchibire ngo ikero rase muna bono tigana ne miyokera saba swatia bakonywa mama kwa nyomiru kwa iru gose Mombazani raha duniani. Okay, bono galia ngote bigure ngaki nke 1 2 3 bono lero toroseli chimena aye kwamenyere kubwata kwa karangire kwabekirili isori kabisa lisori echoire esa esuguli kwabekirili isori echoire muna kwale kuye kali asimama igo stiri tolibobe mama mbuyole lakini bono bali kukaranga igo mama. Okay, liki mabono ga wi nalibono kokoso lijikoni para kwa yuri liki mali ngana abageni barache 40 nakaigo mate Mombasa no yo nera ni gamenyete Mombasa ga ruete go senkiribi nera bono konyomire. Okay, bono tikango tebingana ki ekero bugima bwa chenchiri kwa irangora naende tema sana koligio muntu kuna ukobundisa
tema sana ukolikio monto ukona ukobundisa nande ukona ukorokereria nande sachinde onye no musubati oyo sobo mugakuyu barabunga kibale koro bakoro sindagira sobo igerura mo surprise ne ya sobo mapema onye no mumura aye mumura onye gwachire town please tikakonya gwakachisimi ovyo ngindugu vipi ndugu maitega ni gonde kenyonsi fulani kenyonsi bire gabu na robi nebingi please goto jandure okay ntatemba tebinga naki kirigento ngonjo kakiri kirigento ngonjo kakiri asobo gimobo nkoruole gaiga kwagenda ikona yo bwenete kubwatia saibu neri onye kwaru town kochiri sabu na ande gendera no bugima buli bwali sabu onye kwaru lisabu kwagende town egera bunali town emenyete sikupemberezi mama ke muntoma tokoba sikupemberezi tokoba never no korogo hallelujah